Maray na apon po kaninyo ngamin. Mga anunsyo, enot, pag-turn off man po kan sa indong mga cellphones habang yaon po kamo sa laog kan simbahan, lalo na po kung mamunaan Santa Misa. Ikaduwa, siguraduhin po na secure ang sa indong motor, helmet, asin sasakyan bago maglaog sa simbahan. Daiman magwalat nin bag sa tukawan habang nagkukomunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom an toong kamot. Kuahon an ostya gamit an toong kamot, asin ihungit an sagradong ostya sa atubang kan padi o ministro. Igwapo kita nin second collection para sa satong mga programa, asin proyekto sa padagos na pagpakarhay, asin pagmantener kan simbahan. Sa petsa 31 kan Agosto aldaw na Lunes, magkakaigwapo nin pagtilipon an Padre Team o an Parish Disaster Risk Reduction Team sa Basilica sa oras na 1:00 nin hapon. Pagkahapon gigibuhon man an Walk for Ina. Ini po papartisiparan kan Social Services Committee kan mga parokya sa Archdiocese. Inaapodan ang mga miyembros kan Padre Team kan mga barangay na makikoordinar sa pamayo kan sa tong PPC Social Services Ministry na pinapanginotan ni Sister Azucena C. De la Torre.
Unscheduled po kan youth encounter gigibuhon sa petsa 4 sa 6 kan Setyembre. Magrani na lang po sa Parish Youth Ministry para sa detalye. Sa pag-andam kan kafiestahan kan eksaltasyon kan Santa Cruz, igwaman po ni Novena pagkahapon na pangingenotan kan Confraternity of the Holy Cross. Sa petsa 2 at sa hasta 4, magkakaigwa po nin perdon procession sa tulong manlain-lain na lugar sa satong parokya, kaibaan Divino Rostro. Siringman, sa petsa 5 hasta 7, magkakaigwa man nin dawn procession sa oras nagigibuhon alas 8:30 nin banggi. Makisumaro po kita sa nasabing mga prosesyon. Kasabay kan pagselebrar kan Peña Francia sa Naga, padagos man po ang Bishop Gainza Trade Fair na ginigibo sa Robinson's Mall poon petsa 11 hasta 21 kan Setyembre. Bilang suporta niya to sa nasabing trade fair, magbakal po kita nin ticket na available sa opisina. Suportahan niya to ang trade fair para sa programa kan Caritas Cáceres. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkahapon, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Camarines Sur Eye Center, Sofia Choicel Le M. Oxiano, Choi O. Del Parto, Cassandra Lanyada. Para sa sarong special intention, dulot ni Mr. and Mrs. Moses and Ariza Llorin. Para sa sarong petisyon, dulot ni Pauline Angelica Esplana. Petition Mass for the successful 9th surveillance audit of Camarines Sur Polytechnic Colleges. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Beatrice, dolot ni Ruby Ana Docot. Charlene, dolot ni Tess Velasco Septimo and family. Honorio, dolot ni Lala Oxiano. Lourdes E. Concepcion, dolot ni Lilian L. Casulia and family. Mark Ronel, dolot ni Tess Velasco Septimo and family. Nenita, dolot ni Edna G. Bicaldo. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Edna G. Bicaldo, asin Ruby Ana Docot. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Guillermo Senior E. Natividad, Numeriano Senior E. Chodora, gabos dolot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Dolores, dolot ni Victorio Razon and family. Pasasalamat, dolot ni Selena Belen and family, asin
Diyos marhay na hapon po kiraray sa indugabos mga tugang. Yaon na po kita ngunyan sa ika-21 Domingo kan ordinaryong panahon. Si Kristo nagpili nin mga lideres na iyo an mapadagos kan sa iyang misyon asin orog na pakusugon an pagkasararo sa simbahan. Tinauan ni Jesus ang mga apostoles kan kapangyarihan tanganing maotob ninda an sa indang katungdan. Ipamibinyato sa selebrasyon ngunyan, nakitagabos magkaburunyog sa pagtinarabang tabangan, tanganing an simbahan, padagos na magtalubo ki Kristo. An sa tuya pong Santa Misa ngunyana pagkahapon, pangengenotan, kan sa tuyang kini Reverendo Padre Frankie Eligoyo. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapas sa indogapos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahiyarak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tao marapay ang buon. Inoomaw ni ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, ulikan na pula mong kamurawayan, nagurang na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan, nagurang na Kristo Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara ng mga kasalanan, inaban, karaki kami. Ika na nagpapara ng mga kasalanan, inaban, ako aan sa mo, pag-imarera. Ika na nagtutukaw sa tuog na nama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod, na magin saro sa buot, tawan sa imong banwaan na kamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo, tanganing sa tahaw kan mga kinabano na katibaadan, an samong mga puso mapamugtak diyan, kung saen yaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo,
Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan paagi ning Diyos sa pagtaonin responsibilidad sa saiyang pinili. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Ulay kan kagurangnan, Diyos kisyebna, mayordomo kan palasyo. Itutok lang taka hale sa saimong katungdan, asin bubutungon hale sa saimong pesto. Tara, sa aldaw na iyan, aapodon ko ang surugon kong si Eliakim na akin ni Hilkias. Gugubingan ko siya kan sa imong tunika. Hahabayan ko siya kan sa imong salihoy, asin ang sa imong kapangyarihan, itatao ko sa imong kamot. Magigi siyang ama sa mga taga-Jerusalem, asin sa harong ni Huda. Ibubugtak ko ang liyabe kan harong ni David sa iyang abaga. Magbubukas siya, asin mayo nin magpipinto. Magpipinto siya asin mayo nin magbubukas. Itataldok ko siya siring sa rasok na masarig na lugar asin magigi siyang mamuraway sa trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan ang pagkamot mo sa paman. Hare pagpabayae ang gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan, an pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayae an gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo, kagurangnan, ninudok sa puso. Tadinangog mo ang mga sinabi kan sa kungoso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo. Magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan, an pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayae an gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong ngaran. Huli kan karahayan mo asin katotoohan. Kan aldaw na ako mag-apod, sinimbag mo ako. Pinadakula mo sa sakong kalag ang kusog. Kagurangnan, an pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayae an gibo kan sa imong mga kamot. Tahalangkaw ang kagurangnan, asin mapakumbaba hinihiling. Alagad ang paabaw-abaw sa harayo mamimidbidan. Kagurangnan, ang karahayan mo sagkod paman, ang mga gibo kan sa imong mga kamot, dai mo pagpabayaan. Kagurangnan, an pagkamuot mo sagkod paman, hare pagpabayae an gibo kan sa imong mga kamot. An kasakitan asin kulog, kabtang kan buhay nin tawo. Kun an kasakitan akoon, ini pwedeng makabukas kan sa tuyang mga mata, tanganing mahiling ang tunay na kahulugan nin buhay, asin makadara sa sato sa pagsulsol. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. O kaladman kan kayamanan, kadunungan asin kaaraman kan Diyos. Abaa, dai marururop an sa iyang kabutan, asin dai masisiyasat an sa iyang mga dalan. Ta si isay an may aram kan isip kan kagurangnan. O si isay an naginyang parahatol. O si isay an enot
na nagtao sa iya, asin may katanusan, bayadan, tahale sa iya, huli sa iya, asin para sa iya ang gabos. Sa iya ang kamurawayan, sagod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot sa rehiyon nin Cesarea Filipos, naghapot si Jesus sa mga disipulos. Si isay sa paghuna kan mga tawo, an aki nin tawo. Nagsabi sinda, si Juan Bautista daa, an iba si Elias, an iba man si Jeremias, o saro kan mga propeta. An sabi niya sa inda, kamo si isay ako sa paghuna nindo. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, an aki kan Dios na buhay. Nagsimbag sa iya si Jesus, paladan ka, Simon, na aki ni Jonas, hulita ba kong laman asin dugo ang nagpahayag sa imo, kundi an ama kong yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika Pedro, an gapo, na iyo ang tutugdukan ko kan sa kong simbahan, asin ang mga trangkanin impyerno, day kayan makakadaog. Itataw ko sa imo ang mga liyabe, kan kahadean kan langit. An anuman nabugkusan mo sa daga, magiging bugkos sa langit. An anuman nahubadan mo sa daga, magiging hubad sa langit. Dangan, pinangalad niya ang mga disipulos na mangusip na siya, iyo ang Kristo. Marahay na barata kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po kita gabos sa paginanyog kan homilya. Diyos marinapon po sa inugabos, mga tugang. Sa Ebanghelyo niya to, ngunya na ika-20, unong Domingo kan ordinaryong panahon, si Jesus, si Kristo nagbutas ning sarong importanteng kahaputan. Si Isay, sa paghuna kan mga tawo, an aki kan tawo. Si Isay, sa paghuna kan mga tawo, an aki nin tawo. Asin si Pedro, saro sa mga disipulos niya, nagtao kan pinakamagayon na kasimbagan na mala ngani inumaw pa nin kagurangnan. Si Pedro sinimbag an kahaputan, ika an Kristo an aki kan Dios na buhay. Asin sinabihan siya ni Kristo, paladan ka Simon, na aki ni Judas, hulit tabakong laman, asin dugo, ang nagpahayag sa imo, kundi ang ama kong yaon sa langit. Tulong bagay po,
manunungod sa satuyang ebanghelyo ngunya na Domingo. Enot, an ebanghelyo nagpapagirumdum sa satuya na si Kristo iyo ang kagmukna, kagtugdas kang simbahan. Christ is the founder of the church. Christ is the founder of the church. Saro sa pagtubod niyato, maski kan iba nga niyatong mga tugang sa ibang pagtubod, relihiyon, nagtutubod sinda na ang tunay na simbahan minukna kang Dios, bako kang tawo, bako kang tawo. Kaya kung hahapoton ta, arin ang tunay na simbahan, simple lang ang kasimbagan, ang simbahan na minukna kang Dios. Kaya kung kitang mga Katoliko, Kristiyano, mahapot, ano daw kung tunay ang simbahan na sa kuyang kinababalehan? Baka ang mga tugang ming born again, ang tamang simbahan, or baka ang mga iglesia, or baka inihong sa kuyang kinababalehan Katoliko, Kristiyano, Katoliko, Katolika, bako man ang tunay na simbahan. Ang simbag lang po kayan kung ang simbahan na ini minukna ni Kristo. Minukna ni Kristo. So ngunyan, sabi sa Ebanghelyo, kan simbagon ni Pedro an hapot ni Jesus, ika an Mesiyas o ika an Kristo, an aki kan Dios na buhay. Sabi ni Jesus, paladan ka Simon, aki ni Jonas, hulita ba kong laman asin dugo, an nagpahayag sa imo, kundi an ama kong yaon sa langit. Asin ako nagsasabi sa imo, ika Pedro, an gapo, na iyo ang tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Tutugdukan ko kan sa kong simbahan. You are Peter, and upon this rock, I will build my church. Pinatindog ni Jesus ang simbahan sa pusog na pagtubod ni Simon Pedro. Minsan kita po naiiskandalo sa simbahan, or minsan may mga frustration kita sa simbahan. No? Minsan nabutan ng magsimba, maribok sa simbahan, boring sa simbahan, maray pa duman sa balyo, alive, nagkakaranta, nagbabarayli. Digdi pagbaylikan si mga hobines, sinda lang, dahil kita nagsusurunod, maray pa duman sa balyo, gabos nagbabarayli. Digdi duman nagkakaranta. Digdi sa simbahan na kinababalihan ko, kagurang nan, mahera ka. Turog na ang sakuyang kataid, day nagkakanta. Maray pa duman, gabos nagpapartisipar. Kaya duman na lang ako. Ay, si Father nahiling ko, may kaibahan. Babae, duman na lang ako. Nahiling ko si Father, may kaibahan. Lalaki, duman na lang ako sa balyo. Duman sa grupo may, sa religious organization, siging iriwal, siging pataraasan ng ihi, pride, habok magpahurunod, nagkakabaranga, perminasa ng kolekta, perminasa ng contribution, perminasa ng second collection. Minsan ay iskandalo kita sa simbahan, pero ini po ang satuyang pakatatandaan. Ang pagiging banal kan simbahan, bako dahil kang mga miyembro ka ini. Ang pagiging banal kang simbahan, bako kan pagiging miyembro ka ini. So kita, ibig sabihin, mga miyembro ka ini, minsan kita para kasala, minsan may mga skandalo, may mga problema, may mga salanggibo, ang danay na ang simbahan na kinababalihan ta, nagdadanay na banal. Taano po, inibanal ninhuli ki Kristo. Ang simbahan banal, bako dahil kan sa iyang miyembro, kundi kan sa iyang pamayo na si Kristo. Kaya kung minsan kadakol kitang naiinkwentrong mga frustration sa simbahan, day po kita madisganar kung pwede nga ni. Taining simbahan dawa may kakundian nagdadanay na banal dahil taini minukna kan satuyang kagurangnan. Tinugdas ni Kristo. Sarong kahaputan among the different Christian denominations, iyo ang kahaputan na ano ang tunay, arin ang tunay na simbahan. Ang simpleng kasimbagan ta dyan, sabi ta, isa ang nagmukna ka ini. No? Kaya ang simbahan kang iba, madali lang matukoy kung totoo or bako. No? Halimbawa, sa mga tugang tang
born again Christians, mahapot man lang kita, si isa ang nagmukna kani, no? Obviously, Eliseo Soriano. Ano si Eliseo Soriano? Sarong Dios o sarong tao, no? Mga tugang tang iglesia, isa ang kagmukna kani, Eduardo Manalo. Mahapot kita. Ano si Eduardo Manalo? Dios or tao? Mga tugang tang protestante, Martin Luther. Ano si Martin Luther? Dios or tao? Maski sinda makakapagsabi, ang tunay na simbahan pinagtugdas kan Dios. Ano? Dios ang founder. So si Kristo, mahapot man kita, si Isay ang nagmukna sa satuya, si Kristo. Kang ipahayag niya ki San Pedro, ika gapo, asin sa ibabaw kang gapong ini, patitindugon ko ang sakong simbahan. Ikadua, ang Ebanghelyo ngunya na Domingo, nagpapagirumdum sa satuya kang otoridad, authority, kapangyarihan na ipinaniwala nin mahal na Diyos sa saiyang simbahan. Ano? An otoridad, authority na ipinaniwala nin mahal na Diyos sa saiyang simbahan. Kita po sa satuyang pagtubod bilang mga Kristiyano Katoliko, igwa kita ning 7 sakramento. Saro sa sakramento, sa 7 ini, iyo po ang Sacrament of Confession. Ano? Pagkumpisal. Nakadakol ang mga tugang tang nagku-question. Ano ta kaipuhan tang magkumpisal sa padi kang satuyang kasalan? Ano ta kamong mga Katoliko nagdudulok sa padi na asin naghagad na patawadon ang sa inyo mga kasalan? Nagkasala kita sa Dios, dapat duman kita direkta sa mahal na Dios na maghagad kang satuyang kapatawaran. Pwede man po baga ko ta asin tama man. Kung kita nagkasala sa kagurangnan, magdirekta na lang kita sa kagurangnan. Pag may nagsabi kayo sa indo, sabihan nindo, tawan nindo akong hagyanan pasiring sa langit. Ano? Tama personal ako sa kagurangnan. Kung ma-provide, kung may makaprovide, iyo ko ta. Ano? Pero tanganing dayon na kita, maghanap ning hagyanan, magduman sa langit. No? An kagurangnan, nagtao na ning iyo na ni otoridad, authority. Tanganing kitang mga parakasala, magkamit na nin kapatawaran. Garo man lang yan. Halimbawa, kami po duman sa payak, ang sentro may bato, yaong pa po digdi sa inutan lang nindo. Ano? Duwang munisipyo pa po ang pig-aagihan. Kaya pag may mga papeles na ipoproseso ang mga tagaduman sa mo, medyo difficile. Maagi pa ning balatan, maagi pa digdi sa may nabwa sa indo, and sa kama, duman sa sentro, tangang maproseso ang sa indang papeles. Pero minsan, ang gagayon may mga offices duman na minababa duman sa samuyang lugar. Ano? Tanganing dayon na madifisilan, duman na lang nagpuproseso. As in, mga taong ito na ipinadara kang opisina, authorize. Ano? Pigtauan ning otoridad na iproseso ang mga papeles kan mga taga-duman sa mo. Kaya tanganing dayon na madifisilan, magduman pa, duman na lang sa samuya pigpuproseso. So, iuman iyan, ang pagwaras kan mga grasya nin mahal na Diyos, ang pagwaras kan kapatawaran nin mahal na Diyos, nagiging posible dahil kang simbahan na minukna niya. Asin ninhulit ang simbahan na ini, tinauan ning otoridad nin mahal na Diyos. Kaya nga pag-abot sa mga doktrina katukduan, igwa ning otoridad ang simbahan. Ini po baga ang sabi sa Ebanghelyo. Sabi ni Jesus kay Pedro, ika Pedro, ang gapo na iyon tutugdukan ko kan sa kong simbahan. Asin ang mga trangka nin impyerno, day kayan makakalaog. Itatao ko sa imo ang mga liyabe kan kahadean. No? Liyabe, authority, responsibility. An anuman na bugkusan mo sa daga, magiging bugkos sa langit. An anuman na hubadan mo sa daga, huhubadan man sa langit. Ano? Ibig sabihin, minimidbid nin mahal na Diyos, minimidbid kang langit ang desisyon, ang mga gibo, kan simbahan, digdi sa daga. Ninhulita siya, authorize. Ano? May otoridad, may authority. Kaya, pag ang simbahan nagpapagirumdum sa satuya kang mga salanggibo, then iyan po, hali sa mahal na Diyos. Iyan, tan simbahan, tinaawaning otoridad. Maski ang padi, minsan pag pigtutuyaw kita,
O, day ka mo magparapakiiwal. Tapos si Father mahiling mo. Day ka, Father, magsaway sa mo. Ta, ikaman ngani. Ano? Ikaman ngani, may kaiwal. O, si sa imong kapwapadi, day mo pigkakaulay, day mo pigwigurungan, day mo pigkukuyan. Ika ngani, si pastoral mo, kaiwal mo. No? Si mga miyembro mo, kaiwal mo. O, day ka ngayon magparatuyaw. Minsan, araw kita kaiyan. Pero, kaipuhan tang midbidon, bako dahil sa pagkatao kang sarong tawo sa simbahan or kang pamayo kang simbahan, kundi ninhuli kang otoridad na itinao nin mahal na Diyos sa iya. Garo man lang po bagagirare iyan. Pag may nagpadara sa imo ning representante, tapos dai mo minidbid, ano? Pig disrespect mo. Halimbawa sa opisina, o duman baga sa kasi mga parautang sa satuya, ano? Sa sarong lending company, ano? Tapos pinadara si loan officer tanganing singulon ka kan sa imong utang. Tapos binalahura mo ngaya, ano? Binastos mo, day mo pigtrato ning marahay itong sarong loan officer itong nagsisingil. Garo mo man lang pig disrespect itong lending company. Bangayo? Garo mo man lang day piggalang itong kumpanyang nagpasubli sa imo. Kaya ang daita pagsunod, ang daita pagdangog, ang daita pagrespeto sa mga pamayo, sa mga representante kang simbahan or mismong sa simbahan mismo, iyuman po ang dainyato pagrespeto sa mahal na Diyos na iyon pinagikanan kang otoridad kang simbahan. And last, ikatulo, ang ebanghelyo nagpapagirumdum sa satuya na ang misyon minapadagos hanggang sa satuya gabos, ining misyon na itinao ni Kristo ki Pedro ang pamayo kang simbahan, minapadagos hanggang sa satuya sa paagi kang through the apostolic succession. Ano? Sa simbahan may inaapod po kitang apostolic succession. Ano po ining apostolic succession? Apostol, gikan sa mga apostoles. Si isay po ining mga apostoles, sinda po ang grupo nin mga kalalakihan na nagkaigwan ning direct interaction with Jesus or with the Lord sa mahal na Diyos. Sinda itong nakahiling, sinda itong direktang nakadangog, sinda itong direktang nakahiling, nakadangog, nakamate, naka-eksperyensya kan mga katukduan, kan mga milagro, kan buhay ni Jesus. Ano? Saro sa mga disipulong iyan or apostoles na iyan, iyon na ini si Pedro na pinili nin mahal na Diyos na maging pamayo kang simbahan digdi sa daga, inaapod na Vicar of Christ. Pamayo kang simbahan, representante ni Kristo digdi sa daga. Pero si Pedro na pinili kan satuyang kagurangnan, day man po madanay, day man magtitiner. Kaya kang siya magadan, ang mga apostoles, ang simbahan, nagpili kan mapadagos kang misyon na inako ni Pedro. Ano? Through succession. Ano? Igwang, anong apod yan? Successor po baga ang apod ta dyan. Sa nagsunod, sa pinaniwalaan kang sarong obligasyon, no? Kang sarong posisyon, successor. So may nagsunod ki Pedro. Itong nagsunod ki Pedro, kang mawara, may nagsunod na naman. Si nagsunod, sinundan na naman. Maabot po kita sa satuyang presenteng panahon. Si mga nagsunod, yun na ni, familiar na kita, sinundan ni Pope John Paul II. Si Pope John Paul II, dahil managtiner, permanente digdi sa kinaban. Siya nagadan. Pero siya, sinundan kang another successor, mapadagos kang misyon. Isa po ang nagsunod kay Pope John Paul II. Pope Benedict XVI. Pero si Pope Benedict XVI, dahil managtiner, permanente digdi sa kinaban. Naghali man, nawara, nagadan. Pero pakatapos niya, sinanglian siya ni Pope Francis. Kan mawara si Pope Francis, sinanglian siya ni Pope Leo XIV. Ano? Kaya masususog ta ang misyon kang simbahan na ginigibungon niyan sa paagi kan pagpasa kaini sa mga nagsurunod sa enot na pinili nin mahal na Diyos na maging kasalihid niya or pamayo kang simbahan na minukna niya. Ano man po ang sarong implikasyon po kaini. Kitagabos, bako sanaan mga kasalihid ni Kristo, ang mga obispo, ang Santo Papa, or maski ang mga kapadean, kitagabos po sinusubol
na magpadagos kan misyon kang satuyang kagurangnan. Magayonon nangunyan na taon ang tema kang Arkidiocese kan Cáceres sa iyang pagselebrar kang ikasitentang taon, 75, 75th year, Diamond. Ang tema, gabos kaayon, gabos may gibuhon. So, ang gibo, ang pagpartisipar sa misyon, bako sa nang gibo kang Santo Papa, kan obispo, kan kapadean, kundi nyato gabos na miyembro kan simbahang tinugdas ni Kristo. By virtue of our baptism, gabos po kita, igwaning obligasyon, igwaning misyon na padaguson ang misyon kan satuyang kagurangnan. Ipamibinyato ang satuyang simbahan. Minsan may mga problema kitang naiengkwentro digdi. Minsan may mga skandalo kitang naiengkwentro digdi. Na magdanay asin danay na pabanalon kang satuyang kagurangnan. Ipamibinyato ang lambang miyembro. Kita gabos na day kita maging indiferente. Trabaho yan ni Father, trabaho yan ninda. Kundi na kita ma-encourage, matulod na magpartisipar sa misyon kan satuyang simbahan, kan misyon kan satuyang kagurangnan. Matindog po kita sa pagpahayag nin pagtubod. Asin kay Hesu Kristo, aking bugtong iya, kagurahang na ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag i Virgen Maria. Inasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus nagadan asin ilinubo. Kan ikatulohong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga ganap, sumikat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, ang Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadani. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupaki na habang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagporan. Mantang naghuhurup-hurup kita kan pagtugdas kan simbahan, mamibi kitang bukas an puso sa Ama para sa satong mga pangangaipo asin kan bilog na kinaban. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing an Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo, sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro, sa paggiya kan simbahan sa tahaw nin mga kadifisilan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na mga obispo, an kapadian, asin mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Diyos asin mahuyong magutob kan mga katungdan na pinaniwala sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na mga paratubod, orog na ang mga nag-aagi nin mga pagsubok. Dai malingaw na si Kristo iyo ang sarigan na gapo, asin patugmadan kan sa indang buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga maedad na, danay nakamuotan asin ang tabayan kan sa indang mga pamilya asin katuod. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaaman, magkamit nin kapahingaloan sa kahadean kan Diyos. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo, linigan sa mong mga puso, asin padanaya kaming maimbod sa imong mga pagbuot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan.
Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nahuli kan saro sa ng sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo an banwaan para sa imo, kaugayeng warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo asin katuninungan sa imong simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Taan mga aki na harayong isiniblag kan krimenin kasalan, binuot mong tereponon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga koro nin mga angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa sayang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak ang samong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa langit, kabanalo, ang ngaran mo, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buod mo sa daga, dinsiring sa langit, ang samong kapanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyangon, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pagdarahas mo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera,
magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gapos nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan samo para ligtas na si Hesu Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uya, an kordero kan Dios. Uya, nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mao umayan.
Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa hubileyo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imang atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ikaan sa muyang naging pailihan. Sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, an sa imong grasya padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso asin mga laiko na nagtugdok ka ining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo an grasya, na pangatamanan an mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na espiritu, baguhaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa hubileyo. Gibuha kaming simbahan na sinudal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madarami lugod an sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga hovenes na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang paggirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog, nin pagtubod para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaaban. O Maria, inang katipanan asin angustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos, ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, gibuhaan bulong na panukan sa imong pagkaherak, asin kaugaying himuwa kaming magtalubo, asin siring na maguswag, tanganing makapagayagaya kami sa imo sa gabos na bagay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Enot, second collection. Igwa po kita nin second collection para sa satong mga programa asin proyekto sa padagos na pagpakarhay asin pagmantiner kan simbahan. Healing Mass sa Martes, petsa 25 kan bulan na Agosto, igwa po nin Healing Mass nagigibuhon sa satong simbahan. Ini po pamamayuhan ni Father Efren Borromeo, sarong pading relihiyoso na kaayon sa Society of Our Lady of the Holy Trinity or SOLT. Tabi, mag-amay sa aldaw na iyan, tangani na makapagpalista. Pagbisita kang imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro sa mga barangay asin institusyones. Padagos po ang paglibot kan imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia asin kan Divino Rostro sa mga barangay. Gigibuhon ang pagsundo asin pagsabat sa oras na 3:00 nin hapon, asin isusunod ang misa sa oras na 5:00 nin hapon. Gigibuhon man durante kan pagbisita ang instalasyon kan mga SKK coordinators kan barangay. Clergy recollection bilang pag-andam sa selebrasyon kang Peña Francia, ang mga padi sa Cáceres magkakaigwan nin rekoleksyon nagigibuhon sa Basilika sa petsa 1 kang Setyembre, aldaw na Martes. Huli ka iyan, mayo po nin misa pagkahapon sa nasabing aldaw. Novenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia sa petsa 2 kang Setyembre,
pupunan man po ang nobinaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro. Ang novena gigibuhon pagkatapos kan misa pagkaaga. Pakidara na lang po sa opisina ang return slip o intensyon bago kan aldaw kan sa indong pamisa. Kabaklay, sa petsa 6 kang Setyembre, aldaw na Domingo, sa pagselebrar kan ika-4 na anibersaryo kan Kabaklay o Ministry for Families of Migrants in Cáceres, magkakaigwa po nin rekoleksyon ang mga jóvenes na nag-iedad 15 hasta 35 sa Peña Francia Basilica. Lambang parokya, pwede po na magpadara nin 10 jóvenes na aki kan mga migrant workers. Makipag-coordinar na lang sa Ministry for Migrants o Family Ministry kan sa tong parokya. Sa tuya pong isusunod ang pagsayaw kan mga jóvenes sa team song kan Jubilee Year kan parokya. Pitongpolo may 5 taon sa tong ginigirundong, ikan sa enot na banhi, simbahan kan Cáceres. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingoa, kita magkairiba, sarong hawak ni Kristo. Simbahan na sinodal ang mautangon yan, boses kan lambang saro sa tong himateon, mayo din pag-asenso kung kita nagsosolo-solo, gabos magmaigon, sararo kita ti Kristo, gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Cáceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Lakaw kita, iharubay ta, an marhay na bareta, katotoohan pagkamuot, asin an hustisya. Ingatanan kapalibutan, mga dukha asin maluya, mga tulay sa tong itutugdo, sa pagkabuot ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Cáceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Inang Peña Francia, giyahan mo kami sa samong paglakaw sa dalaning buhay. Ika-inah ning gabos para sa gabos, itago mo ang puso mi sa puso ni Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawak, saro sa tong misyon, gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Cáceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon,
simbahan sa Cáceres, gabos kaayon, gabos may gibuhon. Si may mga birthday po, ngunya na aldaw, kung igwa po, digdi po sa inutan para sa pagbendisyon. Matindog po ang gabos. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalong buhay. Hinanyugan sa muyang pamibi para sa mga tugang nyamong ini sa imong surugoon, nangunya nagseselebrar kan sa indang kompleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring manan sa indang familia. Irayo mo sa tentasyon, kahilangan asin anuman nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Hinihinahagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo, magdanay sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.